Na desya nyang geukheun putôh silaturahmi hana. Man desya bak gob lom lakée meu'ah nyan hana, hana meu'ah. Tapi desya bak gob lom lakée meu'ah nyan hana menghalangi ibadah tanyoe. Kamoe ka? Nyang menghalangi ibadah tanyoe durhaka bak ureuëng chik, mabök, meunan. Kemudian putôh silaturahmi. Nyan menghalangi ibadah teuh. Na harta hareuem saja teuh. Ka? Bisa menghijab pahala tanyoe, hana pahala. Nyang taibadat hana geuteurimong lom, makajih hana geubri pahala. Ya, ka? Jadi, neutab neupeumeu'ah keusalahan gob, teutap, cara-cara geutanyoe nyang ka teulanjur salah, teutap geutanyoe tapeumeu'ah. Hai mungken minggu pertama hai tapeumeu'ah mantong sakét, lheueh nyan ka jeuet tapeumeu'ah laju. Bék hana meumupu pih na lheueh-lheueh tanyoe. Ya, ka ya. Kan keu nyang ka beureh, kan? Hana deundam tuli. Atau meunoe phon ka ikheun geutanyoe. Ka ifitnah, ka beungéh teuh 3 minggu. Lheueh nyan gadôh keudroe, hana meutingat teupiléh. Nyan hana meudalée, nyang keu nyan maksud jih beugadôh jih meunan. Mai tanyoe hana peureulée talakée meu'ah, kareuna kon salah tanyoe. Nyang peureulée lakée meu'ah ureuëng nyang peubuet salah. Ya, meunan. Ka. Nyang kiban lom. Nyan beugét-gét that beuh. Apalagi lam puasa, bék na peureumeun-peureumeun nyang lé keu salah-salah gob, bék na peureumeun lé. Salah droe dia na peureumeun. Meunoe takheun keu peujabat, Pak Ibu. Maka na ipeugah lé Megawati bék jak beuet-beuet. Jeuet takheun keu gobnyan, jeuet takheun. Oh, jeuet takheun. Oh, jeuet takheun. Hai, masalah nyan tapi meunan keumain keu laén, masalah nyan mantong. Jadi keu peujabat nyang zalim, nyang beusalah, takheun bak salah geuh. Meuseu ka geupeuék minyeuk, takheun masalah peuék minyeuk mantong, bék takheun laén-laén. Meuseu ka geucok péng fakir miskin keu peugöt rumoh. Takheun nyan, bék takheun laén, takheun laén dosa teuh. Takheun berarti gobnyan ka geupajoh péng di até. Nyan jeuet kheun bak bab nyan na kan. Bék takheun eunteuk gobnyan ka pulan ka pulen, aneuk geuh hana beureh, mak geuh hana jeulaih, nyan ka lé urusan tanyoe. Nyan lam puasa ka jiubah ata-ata lagée nyan. Bék na mubiet sagai. Nyo. Peue na peugah. Hana habéh deungoe kadang. Na geupeugah tanyoe aneuk miet mantong. Jinoe kaya. Kadang bak tajak-jak ka hana tabeudôh lé. Jameun meutingat teuka keu maté. Keu maté ada tu. Nyoe lôn ngieng inoe lé halaman 148 nyang bagian membatalkan pahala puasa. Ka. Oh, fidyah puasa. Oh. Masalah rukun puasa yang kedua, perkara yaitu menahan diri daripada yang membatalkan puasa, ka na teupeu? Lebih-lebih kurang ka na teupeu kah? Ha, buka, inan meudalam buka. Nanti lah tasambong lam kitab. Bilangnya, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajmain. Jadi, dalam peukara membatalkan puasa na dua boh istilah. Na membatalkan pahala puasa, puasa hana bateue. Na nyang membatalkan puasa, meunyoe ka puasa bateue, pahala hana mungkin lé. Ha, meunan ka, ka. Maka yang membatalkan pahala puasa, ha, nyan adalah hal-hal yang gara-gara tapeubuet nyan, nyan puasa geutanyoe hana nilai pahala lagée geukheun lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Kam min shaimin laisa min siyamihi illal ju'u wal atsyu." Banyak sekali orang yang berpuasa, akan tetapi hana meurumpok sapeue daripada puasa nyan. Nyang na nyang keu grah ngon deuk sagai. Ya, theun deuk theun grah sagai. Ha. Nyang ka rugoe meunyoe lagée nyan, bék roh keunoe meunan ka. Toh-toh teuma nyang membatalkan pahala puasa, nyang pertama ghibah, nyang ka jeuet neupiôh. Ka? Kam min shaimin laisa lahu min siyamihi illal ju'u wal atasyu. Banyak sekali orang yang berpuasa tetapi hana meurumpok sapeue, nyang na grah ngon deuk sagai. Nyan hadis riwayat Imam Ahmad dan Ibnu Majah. Peue teuma peukara nyang membatalkan pahala puasa, nyang pertama ghibah. Ya, nyan ka jeuet tapiôh, ha. Kecuali keadilannya tanyoe lagée ureuëng cok péng tanyoe. Ka payah tapeugah jih nyang cok péng tanyoe. Wahia, dianya ghibah adalah, meupat adalah zikruka akhaka. Engkau membicarakan akan orang lain yang muslim bima yakrahu, dengan barang yang dia benci, nyoe deungoe benci. Walau kunta shadiqan, walaupun yang kamu bilang itu benar, walaupun kamu orang benar. Tapeugah keu gob nyang bila ideungoe beungéh, walaupun adatnya peugah beutôi. Ha, meunan. Meuseu takheun pane sinong nyan ureuëng beuôt that jak beuet. Memang beutôi hana simeujak beuet tan. Han jeuet tapeugah nyan, deungoe beungéh. Urusan nyoe. Ka? Walaupun beutôi keudeh. Ha? Susah tu. Makanya hana pandai peugah keu gob nyoe. Contoh meuseu, na ureuëng peue meuseu meuhai-meuhai that geupeubloe barang. Nyan geutanyoe hana peureulée peugah-peugah, kecuali ureuëng tanyoe. Pane nyang keudè nyan, nyang keudè si peuseueng sara tanyoe nyang meuhai-meuhai that geubloe barang. Nyan nyang geudeungoe ka beungéh keuh. Dosa tapeugah nyan, keupeue urusan tapeugah nyan, kecuali na syara tanyoe jak meubloe keunan, ka tapeugah, "Bèk kamoe bloe keunan meuhai that." Nyan meunan mantong. Bèk ka takheun keu ureuëng nyan tanyoe. Teutap dosa lagée nyan. Tapeugah sesuatu nyang gob beungéh meunyoe deungoe. Walaupun nyang dia peugah nyan beutôi. Nyan ban. Hana seumayang meuseu ka. Pane nyan, nyan si awak hana seumayang. Nyan meunyoe deungoe kon beungéh hi. Han jeuet tapeugah keu jih, nyang peue urusan nyang tapeugah keu jih hana seumayang. Ha, walaupun beutôi. Ha, han jeuet peugah. Peugah nyang gob-gob mantong. Pakon? Karena na urusan masing-masing. "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jagalah dirimu dan keluargamu daripada api neraka. Droe teuh dan keluarga nyan dan jaga. Nyang laén ka na ureuëng jaga. Hai urusan droe masing-masing. Man hék that, meunyoe talanggé hék that. Meuseu tanyoe na gob hana pakai jilbab pih urusan tanyoe, ka habéh-habéh urusan nyan. Na gob hana jak beuet pih urusan tanyoe, habéh-habéh urusan. Habéh-habéh salah. Ha, maka jih urusan droe masing-masing. Droe dan keluarga. Ya, keu ureuëng tu. Hana peureulée tapeugah. Tapi enteuk upat na nyang jeuet. Ha, na lam kitab Sairus Salikin nyan. Teumasok lagée tapeugah tanyoe, upat keu peumimpin nyang zalim, bak nyang jih zalim. Ureuëng nyang zalimi tanyoe, icok barang tanyoe, ngapai tapeugah? Jih icok barang lôn. Ya, meunan. Ijih icok ata lôn. Lam peubeungéh kiban tapeugah man tu, icok. Ha, nyang kamoe ilanya gob sabab kan. Kamoe ilanya gob, kamoe fitnah gob. Nyan meunyoe taneuk jaweueb jeuet, meunyoe taneuk peugah jeuet, nyang atra bak peureulée peugah nyan. Tapi tapeugah sesuatu, apalagi tapeugah nyang brok. Nyoe di dum nyang gét. Dum, apalagi tapeugah atra salah, dum nyang atra beutôi, tapi bila ideungoe beungéh hana peugah. Nah, ni. Ka jeuet tapiôh ka? Bak sot han lé-lé nyan. Desya hana tapike deungon dum. Peugah mantong, gobnyan hana bri utang lôn. Nyan mantong. Bèk na burok-burok. Keunoe nyan pané na, nyan si ureueng hana bri utang tapi nyan bèk. Peugah keunan mantong, nyan hana bri utang lôn. Berarti keu gobnyan bèk ka utang. Nyan sunat tapeugah lagèe nyan supaya bèk meutamah desya lom. Artinya, ureueng barô rugoe péng, ureueng nyan tamah desya ka lheueh geumutang lom. Nyan sunat peugah. Nyan hana geukheun upat. Berarti meunyoe geukheun upat, nyan upat nyang jeuet. Na sidroe ureueng kuat mutang. Na ureueng ka ilakèe mutang, maknanya na teupeu tanyoe. Peungalaman ka na tanyoe. Nyan sunat peugah. Sabab bèk teujadi dua boh desya barô. Di ureueng mutang meutamah desya kareuna ka geumutang, si hana nyan na bayeue nyan. Di ureueng bri utang meutamah desya kareuna tiep uroe geuseubut-seubut. Tang kira hana mutang, hana peudeh-peudeh kheun kan. Nyan ata laén sunat peugah, nyan hana geuupat. Ureueng meudukon sulet. Bahkan teumasok na geupeugah lam kitab Salikin, ureueng geupeubeuet atra sesuatu nyang sesat. Maksud na aliran sesat geupeubeuet, memang beuet. Tapi aliran sesat. Nyan wajéb tapeugah, bèk sesat ureueng-ureueng. Walaupun meunyoe geudeungoe sit beungéh geuh. Ka lé ka? Oh, nyan wajéb peugah, ha. Hai, si beungéh geuh. Lagèe tapeugah masa PKI ineuk peudong malam nyoe. Kan beungéh, bah beungéh geuh lagèe nyan. Maka hana tapeugah keu kafé ineuk jih nyoe. Kan nyan maksud jih nyoe urusan pribadi ureueng Islam. Gobnyan hana geupakèk jilbab i rumoh, geuh nyoe ka tapeugah jih keu awak hana pakèk jilbab i rumoh. Nyan meunyoe geudeungoe keu beungéh walaupun tiep uroe hana pakèk jilbab nyan. Man meunyoe na ureueng ka bangga geuh ngon hana geupakèk jilbab, óh tapeugah han beungéh lé. Ha, nyan sunat peugah. Supaya ngat ubah. Ho, ka, masalah pribadi nyang hana korban taho hanjeuet peugah. Ka? Bri geucok dah tanyoe lé nyan. Ah, nyan jeuet peugah, nyan peugah keunyataan jeuet. Nya, nya. Nya. Jeuet, hana tapeugah haba, tapi bèk dendam na beuh, bah meunan keudeh. Tanyoe tanoh droe bri ata droe, tapeureulèe teungoh takreh-takreh, tacangkôi-cangkôi. Hak adak beutôi jeuet taphok, nyang penting beuna surat, beuna jeulaih. Ka meuseue lôn neuk peugah, nyang peureulèe peugah nyan bèk lé neupeureumeun, bèk beungéh neuh. Maksud bèk dendam neuh, beungéh ka lheueh seb uroe phon mantong, bubuet nyang bubuet deh. Hana peureulèe tapeugah haba ngon ureueng, hana tapeugah haba, sabab ramé that ureueng. Bèk ya na hana pu nyan, ya. Man. Jeuet bèk neupeureumeun lé, jeuet man nyoe ka geutanyoe neupeugah deh. Ha, peugah lagèe na jeuet. Peugah lagèe na jeuet. Peugah lagèe na. Ban peugah ma, ureueng beungéh ka, keu beungéh keu peubuet. Nyan sabab meuzalimi tanyoe jeuet meuhana jeuet beuh. Nyang ka keunong droeneuh jeuet neupeugah lagèe na aju. Ya, meunan. Hai, soe nyang laén peugah laju. Ka deuek sabab bèk ipike lé masyarakat nyang ka beutôi ata nyang beugöt. Kamoe peuseuk lampôh, nyoe. Nyoe lakèe meu'ah keupada jamaah online nyoe, nyoe kamoe urusan meupeuseuk lampôh nyoe. Nyoe ka payah peugah lagèe na, jadi masalah lampôh tapi lagèe peugah, ada peugah gobnyan hanteng magui rumoh nyan, urusan nyoe. Nanti kah? Teungku Seulayak, alhamdulillah. Apa nan? Kamoe na beujroh keu kah? Beugeutaubat. Bèk enteuk bang geuwoe lam kuburan han lheueh-lheueh lam tanoh nyan inan han lheueh-lheueh inan. Ka han lheueh-lheueh paléng han lheueh-lheueh geuteumeuteuet. Ka. Kemudian lom, nyan ban. Lheueh mupat pulom teuma. Namimah, dianya itu naqlu kalam bi qasdi iqa'il fitnah. Namimah, yaitu namimah nyan adalah tababa fitnah, tababa haba untuk ngat teujadi pake. Nyan namimah. Ya, ka. Meuseu na tapeugah haba meunoe, iba keudeh kamoe deh untuk ngat pake ureueng-ureueng nyang peugah-peugah haba. Nyan raya that dosa nyan. Nyan dak keu lam puasa beu raya dosa. Hana peue taibadat meunyoe nyan buet nyoe. Hai ureueng ilanya gob tanyoe, ureueng cok tanoh gob pih hana peue taibadat nyan. Meuilanya gob. Hana peue taibadat, hana geuteurimong amalan teuh. Kemudian kadzib, bohong. Ka kah? Nyan bateue pahala puasa. Nyang keupeuet nadhru lima yahrumu. Takalon keupada nyang hareuem, nyang ka jeulaih bateue pahala puasa. Na saboh teuk. Takalon keupada nyang haleue, tapi ngon syahwat. Ai deungon bahwa tapeurasa, tapeuleuzat watèe takalon. Ha, nyan bateue pahala puasa. Yaitu tanyoe ureueng inong bèk takalon lakoe watèe uroe galak takalon, nyan bateue pahala puasa. Lam puasa ka jeuet piôh. Ha, nyoe di luwa puasa jeuet. Nyoe di luwa puasa ka hantom tapeugah, "Uma ganteng that keu droeneuh," ka nyan jareueng ka hantom tapeugah. Bang ka lam puasa, 'oh lheueh geumanoe watèe cok uroe ka uma. Tari neuh that-that lagoe, nyan meunyoe neungieng galak neuh, bateue pahala puasa. Walaupun lakoe, nam boh. Ha, jadi atra haleue tangieng deungon syahwat, bateue pahala, sabab puasa han geubri peutrok syahwat, nyan masalah jih. Memang tangieng lakoe dah hana dosa, sit sunat, nyoe malam sit sunat beutapeugah lagèe nyan. Tapi ka, malam ka item lé ka. Ha. Adapun nyoe kan gohlom trok buleuen Ramadhan. Kan jareueng sidroe ureueng agam geujak peugah peurumoh geutari, jareueng kan? Jareueng, nyoe lam puasa ka tari that laju. Ha, sabab ka bateue pahala puasa. Enteuk na nyang hayeue lom keunong kafarah jimak buleuen Ramadhan, nampak ubé raya kafarah. Hai dah peubuet. Ya, nyan na saboh bab khusus geutuléh bab nyan. Kafarah jimak lam bulan puasa Ramadhan, halaman 155, cukup panyang pembahasan. Lhèe ôn sigoe, han lheueh-lheueh. Nyang keu nyan, tujuan jih nyang keu nyan beutrok bak kafarah jimak nyoe. Nyan 2 buleuen puasa meutrok-trok han jeuet bateue meusiuroe pih. Siuroe bateue. Uroe keu-59 bateue, payah geuulang dari phon. Walaupun bateue nyan gara-gara sakét geuh. Walaupun bateue nyan gara-gara han ék lé geupuasa. Ya, brat-brat. Uroe keu-60 jeuet bateue. Payah ulang dari sa lom. 59 uroe ka seulamat. Ban uroe keu-60 ka sakét. Ban sakét ka payah buka puasa. Leumoh that-that keuneuk habéh umu geuh. Payah ulang dari phon lom. Ya, ka, ka. Maka hanjeuet tangieng keupada nyang haleue deungon syahwat. Hai contoh ju nyang ka jeulaih tapeugah tanyoe na peurumoh teuh. Nyan bèk tapeugah watèe beungoh, "Oh, man tari that-that gata." Nyan peue tapeugah nyang beumaksud teuh. Memang na tapeurasa berarti ka kureueng pahala. Mayang. Hom neuh bak droeneuh na neupeurasa teuh mayang. Oh, mayang tu kheun-kheun mayang na. Ah, nyang keu ladôm ureueng mayang geupeurasa. Oh, na. Peutrok syahwat. Berarti asai peutrok syahwat dalam buleuen Ramadhan deungon beunda haleue, deungon peurumoh, suami isteri, bateue pahala, ya, beuna. Nyan meunyoe dalam Ramadan nyoe lagèe jinoe sunat nyan. Sunat peugah-peugah peurumoh tari, peugah-peugah lakoe. Uma lakoe lôn lagak that lakoe. Sép galak ku ngieng droeneuh. Bèk teubiet-teubiet, hinoe mantong neuduek. Nyan lam buleuen Ramadan ka kureueng pahala puasa. Ka, ka? Ya, bèk salah-salah, bèk enteuk. Sép meunan jih, watèe salah yue ka. Watèe beutôi, ha, hana sagai. Beutôi Teungku, tanyoe taduek keudroe teuh. Trok ngon teuh. Peugah nyoe, peugah jih. Geutanyoe hana taseuôt lam até teuh, tameucap hana kiban. Oh. Nyang keunong teuh. Bila mudah untuk tajak ho laén, hana tajak, taduek inan, hana urusan sapeue, hana mangat, nyan keunong teuh. Tapi meunyoe nyoe man, nyoe kujak hana mangat, oh han kujak. Ha, ék tadeungoe lé. Ka keuh bèk neudeungoe teuh meunak aju latih nyoe. Nyan hana dosa teuh. Tapi tanyoe teuh ka inan buet teuh, taduek nyan, ban taneuk jak ka han jeuet. Meunyoe jeuet takheun, takheun. Hai bèk neupeugah lé nyan, han jeuet peugah dosa teuh. Nyan meunan neukheun. Meuseu hana neukheun, padahai jeuet neukheun, meuseu nyang peugah haba ureueng di bawah droe. Aneuk-aneuk miet. Han neukheun nyan droe-droe dosa. Karena salah saboh nyang membatalkan pahala puasa adalah tapakèk punyueng untuk buet dosa. Hana tajaga punyueng. Jadi, nyang saat nyoe nyan mandum, nyang saat nyoe nyang geupeugah bateue puasa adalah bateue pahala puasa, yaitu hana geujaga mata bateue pahala puasa. Hana geujaga lidah bateue pahala puasa mupat. Hana geujaga punyueng bateue pahala puasa geudeungoe nyang hareuem dan mupat. Ka hana geujaga gaki, hana geujaga jaroe. Ya, meunan. Hana geujaga pruet. Jadi neungieng soe ureueng, meuseu mak tuan droeneuh, han tateujeuet lah. Hana mangat sagai takheun. Nyan laén bacut, nyan hana, mungken hana salah tanyoe. Ma nyang jak sabe-sabe keudroe-droe teuh, han takheun dosa tanyoe. Hai kayém keudeh bèk keu mupat, nyang mupat jak keudeh laén. Ya, baik. Hah? Nyang keuh nyang han tateujeuet peugah ureueng di ateueh tanyoe. Nyan meunyoe ureueng di ateueh tanyoe han tateujeuet peugah, berarti tanyoe hana kuasa untuk tatolak maksiat nyan. Tapi meunyoe nyang trok ureueng di bawah tanyoe atawa sabe ngon tanyoe, nyan wajéb tatulak. Wajéb takheun. Beuh, nyang meunan. Soe troh meuseu droeneuh. Ureueng muda, ureueng nyang droeneuh. Kheun aju, hai bèk keu mupat keunoe. Na teumpat laén deh. Kajak sabe keudroe-droe keudeh. Ka malèe ka? Kiban lom. Hana pahala saboh kabeh. Pakon hana pajoh saboh? Oh, karena sakét nyoe, meutamah sakét nyoe pajoh saboh. Oh, nyan leubeh gét bèk pajoh saboh, meutamah sakét nyoe sabab. Peuraka até nyan pajoh. Gara-gara nyan. Nah, nyan jeuet lagèe nyan beuh. Jadi, pajoh bu sawo sunat nyang rayeuk, le that pahala nyan. Nyang geukheun pajoh bu sawo adalah poh 12 watèe. Meuseu neupajoh bu sawo poh 10 malam atawa sigohlom neuéh poh 11. Nyan beulhèe boh pingan neupajoh hana kira sawo. Sabab hana teuma watèe lom. Nyang geukheun pajoh bu sawo adalah pajoh bu, pajoh makanan, 'oh lheueh siteungoh malam nyang keudua. Ka siteungoh malam, itu ka poh 12 watèe. Nyang paleng rayeuk lom pahala pajoh sawo pajan, yaitu beuseuleusai tapajoh bu kira-kira 15 minèt dalam tuboh. Nyoe teuk bak uroe Hamèh, bak uroe Hamèh teuk, uroe Hamèh puasa nyoe. Puasa phon ka uroe Hamèh. Nyan suboh poh 5.22. Imsak poh 5.12. Poh 5.12 mantong jeuet neupajoh bu, 2 minét teuk. Poh 5.30. Cuma nyang gét padum, nyang gét berarti 15 minét sigohlom poh 5.20, berarti beukalon neupajoh bu poh 5 lewat 5. Tanyoe suboh poh 5 lewat 17 lah, hakikat jih lewat 17. Jadi, poh 5 beukalon neupajoh bu. Nyan nyang gét. Nyang gét poh 5 beukalon neupajoh. Ha. Lheueh neuduek-duek neupreh suboh. Hai na ibadat-ibadat. Meuseu awai that daripada nyan niet pahala. Meuseu toe that ngon suboh niet sit pahala. Meuseu roh lam suboh bateue puasa. Buet suboh-suboh ju bateue. Tacontoh, teungoh geuazan mantong neupajoh bu. Azan poh 5 lewat 22. Ka geuazan lé Teungku Imum. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ban deungoe jeuem poh 5.22. Nyan droen ka bateue puasa 5 minét. 5 minét ka lam puasa nyan. Karena suboh hakikat adalah poh 5.17. Nyan ka beutôi nyan, maksud jih. Keuputra maksud droen hana saboh. Ah, jeuet cit man rugoe niet pahala. Nyang peurtama deuk, nyang keudua niet pahala. Ha, tapi hai droen hana layan, hana layan sagai kah? Keupeue malaikat yo neuh, keusoe yo neuh? Ha. Jadi jeuet tapuasa hana tapajoh sa. Nyang geukheun lé ureueng Aceh puasa soh kana. Nyan jeuet hana tapajoh saboh jeuet. Tapi ureueng jih hana peugah ke, ha? Nyang hana pajoh saboh, puasa-puasa tu jeuet dia ureueng jih. Ka beutôi niet pahala. Nyan pajoh bu sawo, buka puasa beuawai, beuseugeura watèe ka troh watèe, peuteulat sawo, nyan lagèe sunat ab'ad lam seumayang, geuyue sujud sahwi bila tinggai, nyan ban rayeuk pahala jih. Nyan ban. Sunat nyang rayeuk kutika taberpuasa. Nyan meunyoe hana tapeubuet, berarti puasa tanyoe pih jeuet, bahasa jih pih jeuet, niet pahala. Ya, meunan. Hana apa? Ha. Buah. Hai, buah bungong nyoe tu. Ya udah, simpan ya. Buah bungong kan. Bungong mirah-mirah nyan. Nyan peue na pertanyaan lom? Nyan meunan cara neupajoh sawo beuh. Cara neupajoh sawo ngat le puasa, ngat le pahala. Kemudian, bateue lom pahala puasa dengan cara tameusumpah palsu. Hana peue-peue urusan ka sumpah lé. Mayang-mayang. Sumpah palsu. Ha, termasuk mayang-mayang ngon sumpah, sumpah palsu. Man meunyoe meusumpah ka peureulèe nyan, ka peureulèe kah? Ka itudoh ureueng nyang kon-kon macam-macam. Ada apa? Apa mau plastik ah? Mau minum atau plastik? Oh, minum. Plastik juga ada. Mai Muhammad hantai klik jih, tutup. Hantai klik jih. Kemudian bateue pahala puasa lom bila gadoh neuteumeunak, gadoh neupeugah haba nyang hana-hana göt. Haba-haba sia-sia, haba-haba hana manfaat. Oh, contoh. Ka? Kenapa ni lom? Watèe buka puasa, Teungku, tanyoe na ngemis. Kira tajak laju tajép judi dua nyoe. Beutôi hai mami nyoe, hai nèk jih lakèe ka. Teungku aneuk miet. Ya. Kiban Teungku nyang tanyoe puasa? Hana meudalée sabab keu jih ka ngon geutanyoe ka, neuboh ju ubé peureulée. Cuman watée buka puasa, bila aneuk miet sibok yue boh makanan, geutanyoe teutap di saat ka imeusu seuruné, ka imeusu azan, teutap tapiôh tabuka puasa ilée. Bismillah, tajép ie ataupun peue nyang mudah. Boh kurma paleng gét beuh. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa laka aslamtu wa ala rizqika aftartu, langsung neumeudoa peue nyang peureulée. Neumeudoa aju beumudah urusan, mudah rezeki, neupeutroh hajat, peutroh cita-cita. Ka. Ha, beuna neupeugah bak Allah, "Ya Allah, neuteurimong puasa lôn." Nyoe hana neumeudoa lagée nyan, nyan kureueng pahala puasa neuh. Bahkan di lam kitab Sirus Salikin geupeugah, bila sidroe ureuëng halaman 54, di saat buka puasa, até jih hana yo keu han geuteurimong puasa dan hana jiharab bak Allah beugeuteurimong puasa nyan, maka nyan hana meurumpok pahala puasa nyan. Maka tanyoe watée buka puasa bék lalée. Bék lalée ngon boh simanok. Bék lalée ngon boh cindoi. Sabab cit beuna peugah bak Allah. Peugah langsong pih jeuet meulalui doa, peugah lam até pih jeuet. Ya Allah, nyoe puasa lôn neuteurimong. Ya Allah, nyoe puasa lôn, ban. Peue nyang kureueng neupeumeu'ah. Nyan ingat boh, nyan mulai kali nyoe ka jiubah ju lagée nyan. Bila droen hana lagée nyan, artinya nyang na teuingat di buka puasa keu makanan. Keu puasa hana teuingat lé sabab ka jibuka. Nyan hana gadôh pahala puasa. Watée tabuka. Karena jinoe meunoe, pikiran ataupun logika jih meunoe. Tanyoe ka tabeurusaha, taibadat, tapuasa dari suboh sampai malam treb kan? Hék tu kan? Maka di saat até tajok puasa nyan keu Allah Taala beugét. Tajok beugét, taseurahkan beugét. Ya Allah, neutueng puasa lôn, neupeuamphon, neupeumeu'ah nyang bila na kureueng. Bék lé hék deuh tapuasa dari beungoh sampai seupôt, óh watée jok ka hana peugah sapeue, lagée tati. Bak watée jok ka sibok ngon jagru, hana teuingat lé jok puasa. Ka sibok keu sie manok. Hai nyang biasa-biasa sibok teuh. Hai meunyoe keu bu sang ureuëng na tasibok, ata ka biasa. Bu ngon ie teh na tasibok. Ya kah? Jadi meunyoe na makanan laén. Nyan atra nyan adalah mengurangkan pahala puasa, bahkan bisa gadôh pahala puasa. Karena kan gura that. Ka hék tausaha tapuasa siuroe dari beungoh sampai seupôt. Watée seuleusai tapeubuet ibadat nyang rayeuk keupada Allah, ka hana tajok, hana peugah sapeue. Coba bayangkan, meuteuek jok buet mantong bak camat ataupun bak bupati, bak pak geuchik, bebe raya tapeugét surat. Göt keudeh tajok. Jadi, meuseu pak camat geuyue buet bak tanyoe. Hai nirô neuh, neukalon that lam gampông soe-soe nyang na PNS, göt tatuléh. Bah lheueh tatuléh, kan göt tameurumpok camat nyoe, pak camat ka lheueh tatuléh nyoe, pak nyoe ka seuleusai lôn tuléh. Kan göt meunan tajok. Nyoe ngon Allah tajok ibadat, ka hana lagée nyan. Jadi Allah Taala watée geuhôi, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam." Ureuëng nyang beriman geuhôi. Hana geuhôi ureuëng-ureuëng nyang hana jeulaih. Nyoe nyang ka jeulaih beriman. Berarti tanyoe, berarti ibadat puasa nyan ibadat rayeuk geuhôi khusus lé Allah Taala. Berarti geubri tugaih khusus nyoe, droe keuh ka puasa keu lôn. Ha, meunan. Karena puasa nyoe ibadat nyang khusus keu Allah, sebab puasa nyoe han deuh ingi lé ureuëng. Meuseu lôn uroe nyoe lôn puasa han teupeue ka, nyan geukheun ibadat nyang khusus keu Allah. Ha, meunan. Maka karena ibadat nyang khusus keu Allah, watée ka lheueh tapeubuet, tapeugah bak Allah, "Ya Allah, nyoe ka lheueh lôn peubuet. Neuteurimong, ya Allah, bila kureueng neupeumeu'ah." Kan meunan adab jih. Man di saat buka puasa hana lé teuingat keu puasa nyan, nyang na teuingat keu makanan buka. Dumna yum puasa nyoe, berarti tanyoe nyang peukureueng yum puasa. Droe teuh nyang peurusak puasa. Ka hék tausaha dari beungoh sampai seupôt, óh watée buka ka tatiek ngon wie, hana meutajok pih. Nyan ka jeuet neubah cuba, mulai Ramadan nyoe. Na deungoe ibu? Oh, ibu. Putan deungoe, nyan deungoe dalam peugah. Nyoe jareueng nyoe, hana deungoe awai ka? Ha, ni. Tapi beutôi dalam peugah ka? Dari beungoh sampai seupôt. Payah beda kena beungoh, dari suboh sampai maghrib, kan kubrat au sahara puasa. Ya. Watée jok keu soe tajok lé? Tajok keu Allah. Keu Allah. Man na göt, hana tapeugah sapeue tajok, meutingat tan lé. Ka sibuk ngon kap boh manok, nyan meunyoe teulat taraba hana lé, nyan lam ulée teuh. Ah, meunan. Na göt mah lagèe nyan. Hana göt. Padahai ibadat puasa khusus. Maka geukheun lé Allah Taala, "As-saumu li," puasa khusus keu lôn, "wa ana ajzi bihi," dan lôn nyang sanggob membalas pahala, karena rayeuk that pahala. Karena rayeuk that pahala, 'oh tajok beugöt, tueng pahala nyoe kon, watèe jok ka ngon wie tajok. Hana meutinggai tapi. Model tiek jih meunan. Jadi lheueh geuhôi khusus, nyoe meuseu Pak Bupati mantong hôi tanyoe, bang hôi khusus geuyue buet bak tanyoe. Bak lheueh tapeubuet kan dak meurumpok beugöt tajok beulagak. Nyoe teukeudi watèe lheueh tatiek meunan hana meudapeureumeun pih, meungon bupati mantong beungèh bupati keu nyan. Apalagi nyoe nyang tameurusan nyang tajok ibadat puasa keu Allah pemilik langit dan bumi. Nyan ci pasang deungon logika nyan, nyan buleuen puasa nyoe beubah beuh. Tanyoe berarti asai buleuen puasa geupeugah lam kitab Salikin, watèe buka nyan. Nyan até tanyoe dua boh. Até tanyoe, nyan teukeudi hana neuleueng doa jeuet beuh. Kiban lam até, "Ya Allah, neuteurimong puasa lôn." Ha, beuyo neuh keu han neuteurimong. Ka meupat? Cuma nyang göt, nyang göt nyang ka pasti ju. "Allahumma laka sumtu wa bika amantu," ya Allah, nyoe puasa lôn neuteurimong, ya Allah. Meunyoe na kureueng neupeumeu'ah, ya Allah. Ya, nyan ka pasti ju. Ka seuleusai barô tapajoh peue nyang hawa. Ya ka? Ya, nyan jareueng na sigoe-goe, takheun ju na sigoe-goe na. Tapi jareueng ata nyan. Nyang ka jeulaih. Salah meudoa ilèe phon, sabab hana buka lom. Karena jih geuyue buka ilèe barô doa. Kon meudoa ilèe barô buka. Sabab geuyue ban ka troh watèe berbuka, ka jiazan, kon segera berdoa. Bismillah. Tajieb ie ataupun nyang na mudah nyang paleng le pahala kurma. Ah, lheueh nyan tabuka laju. Hai ka tabuka ka. Takheun Allahumma laka sumtu, tapeugah peue hai teuh nyang peurtama tapeugah, "Ya Allah, puasa lôn neuteurimong." Keempat. Ya, ngieng keu nyoe ka. Nyan jameun ka hana teuingat teuh keunan. Nyan ilôn pih ka ata lôn peugah nyan. Lam kitab teuma hat lagèe lôn peugah nyoe, nyoe jareueng neudeungoe. Bahwa logika jih ka hék tapuasa dari beungoh sampai teupon, 'oh jok ka meurok. Kon nyoe tajok puasa keu Allah. Hai bibir raya geuhadih lé Allah. Tanyoe sering tadeungoe kajian di YouTube, na pahala, na pahala buet nyan. Teungoh seumbahyang, tapi até tanyoe dipeugah haba, sabe-sabe, hai dipeugah haba. Kadang-kadang até meunak pernah batal seumbahyang hana, tapi nyan hana göt, niet pahala keu ureueng kucung. Tanyoe takeureuja bak Cina, watèe puasa di meukat, nyang bloe Cina dan ureueng Islam nyang hana puasa. Kiban nyan tanyoe na, tanyoe nyang bungkông. Bila keu ureueng nyang, peue takheun, nyang kafé hana peue. Bila keu ureueng Islam untuk ipajoh, untuk ilanggar puasa, nyan hanjeuet tanyoe. Hanjeuet tabantu. Tapi bila hana taturi, tatahsin zan laju, tapeujroh zan, nyoe berarti nak puwoe. Ataupun jih musafir, jih buka puasa, ataupun jih sakét. Meunan mantong hana taturi. Nyan hana turi meunan mantong beuh. Tapi meunyoe turi jih di ureueng hana puasa, nyan hanjeuet bantu. Geukheun bantu maksiat. Man meunyoe na ureueng Islam, tayakin Islam, ka na pakai jilbab, ya bloe makanan buka puasa. Taniet aju meuhét ih. Peue meudaleh man. Ha, bèk taniet ni dosa jih, takot dosa tanyoe na ka. Kadang di beungoh teungku hai, nabi sabon. Sabonan ka itu. Ha, hana meudaleh, hana urusan tanyoe. Asai tateupeue baru dosa teuh. Meunyoe hana tateupeue, ureueng nyang bloe rukok, ureueng nyang bloe mi, bah geubloe keudeh. Kadang han geurumpok teubiet lé enteuk geubloe ju bak awai. Udah seumiké tanyoe man, urusan gob. Bah beucok keudeh, peue meudaleh man. Nanti ka geubloe lom, ka raseuki lom deh. Ha, peue meudaleh man. Rantau Aceh kan ya. Tanyoe ka hana geubri peureumeun gob bunoe, kecuali tanyoe mampu untuk teucegah. Ijak bak keudè tanyoe awak hana puasa, si awak batal. Ikheun lôn neubi rukok keunoe piep. Han kubi, kah hana kapuasa. Kajak bak keudè laén keudeh. Nyan hanjeuet nyan dosa. Dosa tanyoe tabantu jih peubuet maksiat. Sabab mampu teucegah aneuk miet. Nyan meuteulagèe ceurita nyan meuteue bak restoran. Ureueng bloe kok ramé, Cina inan, Islam inan, hana meutateu'oh pih. Nyan dia muka ju urusan nak pikir-pikir keu gob. Daleh pi kota. Kadang nyang pertama nyang pajoh ureueng Islam nyang musafir, jeuet buka puasa. Atau ureueng inong nyang meuhét, jeuet pajoh bu. Tak pikir-pikir bahwa nyan awak dosa, ka hana urusan tanyoe kan. Ha, jadi dimeukat je meunyoe lagèe nyan ceurita beuh. Nyoe nyang di gampông-gampông. Nyang jeuet keu membantu ureueng nyang peubuet maksiat. Nyan nyang dosa. Ka tateupeue nyan ureueng peubuet maksiat. Ka? Nyan talôn peugah nyoe ka neupat beuh lam kitab Sirus Salikin jilid 1 halaman 154 sampai 155. 135 sampai 136. Beuh. Bak faslun fi asrari shaumi wa syurutihil batinah. Fasal pada menyatakan rahsia puasa dan syarat puasa secara batin. Artinya syarat lam até. Syarat nyang hana deuh. Kon kitab nyoe, kitab Sirus Salikin na nibak. Jilid 1. Nyang inan geupeugah. Yaitu watée tanyoe buka puasa, até tanyoe beudua boh. Beudua. Mana dua? Dua boh keuadaan, yaitu yo teuh keu han geuteurimong. Dan beuteuharab beugeuturi. Nyang keutiga kheun kan, "Ya Allah, neuteurimong puasa lôn." Kana bandua. Ha, ka taharab beugeuteurimong dan yo teuh keu hana geuteurimong. Nyan meunyoe na ureuëng puasa, watée buka puasa ka hana geujok keu Allah, ha, nyan lagée haba nyan ju. Na anggab ju meusidroe teumpat keuchik. Ka lheueh neubi gaji keu sidroe ureuëng nyang ikah gaji dumnoe meunyoe ka peubuet buet nyoe. Ka jak peubuet jih. Watée lheueh peubuet ka hana ijok keu tanyoe. Na tabi gaji nyan. Watée lheueh peubuet ka keu sie manok ijok. Berarti jih puasa ngat meurumpok sie manok. Hai nyan tujuan. Maka kan cukup fatal ureuëng watée buka puasa hana geuteupeue peugah bak Allah. Raya that salah kah? Ha, nyan ka jeuet neubah aju, peugah bak aneuëk neuh hai. Watée buka puasa peugah bak Allah Taala, "Ya Allah, neuteurimong puasa lôn. Ya Allah, meunyoe na kureueng neupeumeu'ah." Malah nyan baru neupeugah laén-laén peue nyang jeuet nyoe, hai peue nyang peureulée. Hanya kah? Ya, meuseu padé kali nyoe, ka kupula, ya Allah, nyan beuleu raseuki. Ini akan peugah mantong. Apa usaha ka lheueh, ya. Masalah raseuki keu bak Allah. Nyan keuh meunan. Bék tuwoe tu. Bék hék tapuasa hana mubah-ubah lom. Nyang keuh model meunan. Oh, lé ibadat ka hana, ka tuwoe tajok. Kemudian meunyoe lam kitab nyan tanyoe halaman 135. Nyang keulhèe, tapeulihara punyueng, nyang keupeuet, tapeulihara tangan dan kaki. Nyang keulimong, tapeulihara pruet, bèk iteurimong atra hareuem. Nyang keunam, tapeulihara pruet watèe buka puasa, bèk peunoh ngon atra haleue. Ma atra haleue peunoh hanjeuet cit. Karena geupeugah meunyoe tanyoe peunoh ngon harta haleue, yaitu tapajoh bu lhèe boh pingan. Takada atra suboh dan atra cot uroe. Sigoe tapajoh bak buka puasa. Nyan hana makna puasa bagi tanyoe. Karena puasa geuyue peuniet makanan untuk ngat leumoh syahwat, untuk ngat leumoh keinginan dunia. Maka bila ka tatumpok lom watèe buka puasa, maka ka tapeuleueh lom syahwat. Maka ureueng nyang watèe buka puasa geupeupeunoh pruet ngon makanan nyang haleue, nyan ureueng nyan hana pahala puasa. Kon hanjeuet bloe. Bahkan sigeuyue bloe sunat watèe buleuen puasa, beuleu tabeulanja sunat. Sunat beuluwah beulanja keu keuluwarga, bèk teunteuen. Tapi watèe buka puasa bèk tapoh-poh droe. Bèk peunoh, peunoh, peunoh pruet tanyoe ngon makanan haleue lhèe boh pingan. Abéh tapajoh, lheueh nyan meutaduek teuk teungoh jeuem baru taseumayang. Ka? Ya, nyan ata lôn peugah mandum, nyoe kon ata lôn peuna-peuna. Geupeugah empat lé phon kan, puasa nyan, puasa na lhèe boh tingkatan. Nyang peurtama puasa ureueng awam, yaitu ureueng nyang geutheun droe daripada makan minum. Nah, meunan. Dan desya hana geutheun. Nyan ureueng nyan itamong dalam atra bunoe. Banyak sekali orang yang berpuasa tapi tidak ada pahala. Nyang keuh puasa ureueng awam, yaitu puasa nyang na hasé deuk ngon grah, nyan hana pahala nyan. Cuma hana payah Berkah puasa nyan kan sehat badan, sehat pikiran tu. Mudah urusan, mudah rezeki, troh jak troh cerita nyan meunyoe fadilah puasa, meunyoe sah puasa bak 30 uroe. Nyan lheueh uroe raya tanyoe neukira ju, meunyoe 30 uroe gét tapuasa, nyan ban sithon gét. Karena lam buleuen puasa nyoe cerminan ban sithon ukeue. Meuseupah neupeubuet 30 uroe puasa, nyan ban sithon droeneuh gét neuh. Akai-akai gét. Meunyoe lam puasa gét, ban sithon gét. Meunyoe lam puasa brok, ban sithon reuloh laju. Nyan ban puasa nyan, kan? Uroe puasa, malam lagi. Hai na ureueng agam. Nyan geupiek gelek kiban. Nyan jeuet rayeuk nyan. Nyan kon ureueng agama. Bila ureueng geumabök teutap, nyan kon ureueng agama. Hai geupeugah droe agama jih. Tapi agama, agama bohong. Hai mabök, mabök raya that masalah lam agama Islam. Dosa rayeuk that, kon dosa ubeut mabök. Geuteujeuet piep mati nyang keuh nyan jin rayeuk. Oh, jin pertengahan nyan. Jin rayeuk hana seumayang, hana puasa, piep gelek nyan jin rayeuk. Meunyoe nyan jin pertengahan. Na puasa. Ka lheueh nyan geupeugah lom di bak halaman 134 nyoe. Tingkatan puasa nyang keudua adalah puasa ureueng saleh, puasa ureueng khawas itu. Puasa khawas derajat keudua. Nyang keuh ureueng nyang pertama geupuasa daripada makanan. Nyang keudua geupuasa daripada dosa dan nafsu. Nampak? Putra nyang geupuasa daripada dosa nyang ka lôn peugah bunoe. Hana geumupat, hana geufitnah, hana geuseumeulét, geujaga jaroe gaki, nyan meunan. Geujaga pruet. Dan watée geubeurpuasa, gobnyan na geupeugah bak Allah Taala, na geujok puasa keu Allah, na geuseurah teurimong. Ya, kon watée buka puasa program peuhabéh sie manok. Nyan puasa khawas, puasa ureueng-ureueng nyang saleh. Nyan ék taék tingkatan, contoh ureueng-ureueng nyang kalut. Nyang keu nyan puasa gobnyan, ureueng-ureueng nyang suluk. Nyang hana mupék-pék ngon donya. Ma meunyoe lam suluk, nyang na geuibadat watée na suluk. Watée hana suluk, meugeusantai, meugeutelepon teuk ureueng, meugeupeugah haba teuk. Ha, nyan taban di ujeuen, di tajan geuh. Tajan lôn puasa Ramadan peureulée kareuna Allah Taala. Na sah niet? Sah. Niat jih sikurang-kurang jih adalah saja lôn puasa Ramadan, ka sah. Meunyoe peureulée beulengkap lôn, le pahala lôn saja. Ya, wajéb ateueh lôn kareuna Allah Taala. Ka nyan teuk neungieng keudroe nibak halaman 136. Hai keu ata barô lôn peugah nyoe, man cara peugah lagée lôn nyoe, teuntang intinya tapike puasa nyan kon keu Allah. Ya kan? Jilid 1 halaman 135, 136. Mulai jih halaman 134. Ha, hai. Ha, neungieng lé. Nyoe mulai jih halaman 134. Nyan puasa nyang keudua, yaitu sampai watée buka puasa na meudo. Puasa nyang keulhée puasa Nabi, nyan hai tapike, puasa aulia Allah. Nyan meusideutik tan até geuh teuingat keu makanan. Hana teupeu. Geupuasa sagai teuingat keu ibadat, keu Allah, keu zikir sagai. Hana teuingat keu teupeu nyan. Nyan hana teuingat nyoe pat kumita bahan buka puasa, hana jak pike lé, nyan keu urusan lé nyan kok nyan. Nyoe paki awak nyoe ulang gampông, gadôh ikheun geulong, hana jak peurumeuen lé. Yôh ureueng-ureueng aulia Allah hana lé sibok ngon seubab. Itanyoe hana meudeungoe pih ureueng kheun geutanyoe kan. Habéh beungéh teuh. Nyan ureueng-ureueng lagée nyan até hana meupaleng keu Allah. Nyan ka puasa até, até puasa até. Geupuasa atawa geutheun droe, geutheun até, bék ipike seulaén keupada ibadat keu Allah. Nyan meubeuôt tan deuh keu bajée uroe raya, meubeuôt tan teuingat geuh. Keu uroe mak meugang peue geupajoh hana teuingat, meukeunteuk buka puasa, putra makanan hana gak pike nyan. Nyan mustahil troh bak tingkat geuta. Hai kana tanyoe mantong sibok ngon péng bica. Ngon péng siribée na phon meupaké ngon ureueng. Ha, teuma geupeugah lagée tingkatan nyan, keumpat tingkatan nyan. Ha, empat. Berarti ka geupuasa até. Kiban geupuasa até? Geupuasa geutheun até gobnyan bék teuingat keupada seulaén Allah. Ha kan? Nyan keu bahan berbuka puasa na tinggai. Karena that le ulama nyang aulia-aulia Allah nyang geutanggong makanan lé Allah, makanan syeuruga lam geukirém. Geuduek ibadat keudroe dalam gunong batée na hana geubeudôh-beudôh ka. Geuibadat, geuibadat, ibadat, ubé ék geuibadat. Makanan ka geukira lé Allah Taala. Ya ka? Manyan tanyoe hana tapraktek nyan, bentuk ka blang-blang na soe jak lé gara-gara tapeugah nyan. Ka reutak geutanyoe. Ya, ka pernah lom, ka habéh 5 minit tu ka jeuet tawoe. Nyan tanyoe dua boh kitab ka lôn gabong. Yaitu lam kitab Takrirah tanyoe halaman 450. Halaman 450 nyoe lam kitab Sirus Salikin halaman 136, 37. Jilid 1. Bab rahasia puasa. Ka? Jadi puasa Ramadan nyoe kan, ya, lagée lôn peugah uroe nyan memang, sangkira ék neupuasa ban sibuleuen nyoe na malam Lailatul Qadar lom. Nyan takheun laju geutanyoe hana teupat malam nyan. Pat cit malam nyan ban sibuleuen na simalam. Maka dak jeuet meunyoe na sen, meunyoe bék le that 2000 mantong simalam beuna neumeuseudeukah. Beuna neumeuratéb tiep malam meu-100 goe, beuna neubeuet Quran hana le meusaboh sapoh surat ataupun sijuz ju. Nyan droeneuh cukôp le pahala bila ék neupeubuet tiep malam, lagée neuibadat 84 thon tiep malam, tiep malam, tiep malam, tiep malam. Neuseudeukah 2000. Sama dengan lagée neumeuseudeukah seulama 84 thon tiep malam, tiep malam, tiep malam, tiep malam, tiep malam, tiep malam. Beuh. Neuuseuha meubeuet meu-2000 sapoh beuh. Hai meunyoe na péng lom hana payah peugah lé kah. Khusus malam nyoe, kon uroe, khusus malam. Ngat meurumpok Lailatul Qadar. Ho nyang galak neuh, ho nyang leubeh meuruntukan bak droeneuh. Ka keuh meulasah aju. Ha? Ya, uroe laén, uroe hana Lailatul Qadar. Dak beuhék neumeuseudeukah uroe hana Lailatul Qadar. Ya uroe laén pahala tapi, raya that pahala. Pahala meuseudeukah bahan berbuka puasa, pahala ureuëng puasa meurumpok geutanyoe. Maka meunyoe na reuncana nak jok breueh keu ureuëng kalut, tajok kali nyoe. Meunyoe na neukirém ju bak lôn, tajok ho nyang na ureuëng kalut, bibé meurumpok, bibé meurumpok neutajok. Ah, mungken tajok mandum, ah. Nyan pahala ureuëng kalut nyan berarti ban saboh laju pahala puasa awaknyan geutanyoe. Dan hana kureueng pahala awaknyan beuh pih. Nyan seudeukah uroe. Lôn peugah malam. Jadi malam beuna neumeuseulaweuet meu-30 goe. Beuna neuistighfar meu-30 goe. Beuna neukheun la ilaha illallah meu-30 goe. Ka na 100. Beuna meuhana neubeuet sijuz, neubeuet Yasin, neubeuet Waqiah, neubeuet surat Muluk nyan meuhana neubeuet sijuz. Nyan neubeuet sijuz ka jeuet sijuz nyan laju. Nyan tiep malam neubeuet. Nyan saban lagée neuibadat 84. Nyan ka lôn peugah. Quran peugah, "Inna anzalnahu fi lailatul qadri." Lailatul qadri khairum min alfi syahrin. Nyan, Lailatul Qadar leubeh gét daripada 1000, leubeh gét, leubeh lom berarti. Berarti meunyoe takira 1000 buleuen kon 84 thon. Berarti na tameuseudeukah 2000 simalam, lagée tameuseudeukah leubeh gét daripada sidroe ureuëng nyang meuseudeukah 84 thon tiep malam, tiep malam, tiep malam, leubeh gét droeneuh. Tapi beuna tiep malam. Meunyoe hana tiep malam, takot hana roh. Meuseu lhée malam hana, takot Lailatul Qadar bak malam hana nyan. Nyoe nyang ka pasti meurumpok tiep malam, beuh. Hana neujak taraweh, hana upeue, kadang teuka meuhét tu. Beuna tabeuet, beuet Quran lagée biasa je walaupun meuhét keudeh. Neuniet neubeuet nyan, neuwirid atau neubeuet keu amalan. Nyoe lôn beuet nyoe keu wirid Allah, nyoe lôn beuet nyoe keu zikir, nyoe lôn beuet nyoe keu amalan. Bék neuniet, "Ya Allah, nyoe kubeuet Quran," bék lagée nyan. Nyang nyan kan? Ha? Ureuëng meuhét hana jeuet seumayang. Han jeuet mat Quran keucuali nyang na tafsir, neumita nyang na tafsir. Atau neumat api. Pun dah tadeungoe nyang kawarit akan bisa Al-Quran jeuet takheun nyoe. Lagée Qul Hu, Yasin. Nyang keu kawarit bak tanyoe ka tapeugah keu wirid. Meuseu lagèe droeneuh ka lheueh lôn peugah jameun, nyan meunyoe neukheun surat Muluk tiep malam, droeneuh teungoh lam kuburan han geujak malaikat geujak poh neuh, malaikat rahmat geujak. Meuneupeubuet tiep malam droeneuh, ban meuhét neuh neupeubuet cit. Sabab nyan beuna tiep malam. Meunyoe meulheueng geuyue kada. Ka reuloh berarti meunyoe meulheueng, hana trok syarat. Geuyue kada singoh jih, yaitu tabeuet surat Muluk dan surat Sajadah untuk kada. Nyan dum, ngat trok target, ngat trok syarat. Maka ureueng nyang ka biasa lagèe nyan watèe meuhét ka biasa lagèe nyan. Lam kitab I'anatut Talibin geupeugah lé Syekh Muhammad Ramli, sidroe ureueng nyang geuhafai Quran 30 ju. Watèe meuhét meugeumulang teuk, geuhafai mandum abéh tuwoe. Nyan hana desya kareuna geuniet keu hafalan. Jadi nyang keu meunan nyoe bèk hana mampu pih. Itanyoe ka tabeuet Quran dari jameun ka, masit tiep malam Jumat surat Kahfi tanyoe, ka meuthon ka tabeuet. Tiep malam Yasin sigoe trok. Lheueh mugreb. Sigohlom taéh surat Al-Muluk sigoe trok. Watèe meuhét lagèe biasa cit. Man bèk taniet sagai nyoe lôn beuet Quran. Na peundapat, meunyoe taniet tabeuet Quran dan taniet keu wirid, jeuet cit, nyang penting na niet keu wirid. Tapi Quran ni harus Quran tafsir, kan? Quran nyang na tafsir atau Quran bak HP. Meunyoe Quran langsung neumat desya neuh. Quran na tafsir, meunyoe neumat bak ayat desya neuh cit. Bèk neumat bak ayat, neumat bak Quran atau bak tafsir mantong. Ka? Nyoe lôn beuet nyoe keu wirid. Nyoe lôn beuet nyoe keu doa, keu zikir. Nyoe lôn beuet nyoe keu amalan. Putra? Hai jeuet teuma lheueh seumayang peuet goe meutai laén, keu laén. Oh, na leubeh watèe na keu nyoe meuseuribèe goe. Ya, ka. Jeuet, nyang penting droen ka na meuseudeukah. Masa han jeuet. Dah pasal lam plôk nunggu jeuet. 2000, 2000, ka bak akhé 30 tu. Hana, bèk, nyan hana kira. Nyan berarti droeneuh meuseudeukah malam 30. Nyoe bukon? Ya. Nyoe mulai 1 sampai 30. Jih geuyue boh si, geuneuk cok sigoe. Nyan nyang boh sibuleuen, di akhé buleuen cok. Ka kah? Hom nyoe. Keu lôn jeuet neujok. Hai seudeukah pun tanyong man. Lam caleng meulasah ka caleng meulasah, lam caleng masjid ka caleng masjid. Na meurumpok aneuk yatim neujok ju keu jih. Bèk enteuk nyang geukheun seudeukah nyang keu lam caleng meulasah sagai. Meunyoe bak laén kon seudeukah. Ka beutôi ka? Tapi harus beumalam tu. Untung hana pahala Lailatul Qadar. Ya. Ci buka halaman 111 masalah beuet Quran keu ureueng junub. Baréh keu lhèe miyueb 111. Jadi ta. Ka kan 111 baréh keu lhèe miyueb kan? Ya, syahdan. Syahdan halal bagi orang yang junub, dum junub. Ya kan? Dan lain-lain, termasuk untuk ureueng meuhit dan sebagainya. Membaca segala zikir Quran dengan tiada kasat Quran, ya, kan nyang peugah keudroe nyan. Bèk neukasat Quran. Seperti dibacanya tatkala hendak makan, "Bismillahirrahmanirrahim," dan tatkala selesai daripadanya atau tatkala bersin, "Alhamdulillah." Dan tatkala mendengar akan dia, akan naik kendaraan, "Subhanallazi sakhkhara lana hadza," nyan ka dalam Quran, atau "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," nyan ka dalam Quran cit. Ya. Ya, benar. Ka. Sekarang ada hukumnya dan kisahnya. Baris kedua, halaman 112. Adapun jika tiada dikasatnya akan Quran seperti dikasatnya akan zikirnya atau pengajarannya atau hukumnya atau kisahnya dengan sendirinya atau tiada dikasatnya akan suatu jua pun, tiadalah haram atasnya. Na ureueng watèe geubeuet Quran hana geuniet teupeu ju, geubeuet ju. Nyan hana hareuem. Hana geuniet nyoe kubeuet Quran. Nyan hana hareuem. Berarti hareuem keu ureueng meujunub meuhadah rayeuk beuet Quran deungon niet Quran. Watèe geubeuet geuniet cit nyoe kubeuet Quran. Nyoe kubeuet Yasin, nyoe kubeuet Waqiah nyan. Tapi bah kheun, lam até nyoe, "Ya Allah, lôn beuet surah Waqiah keu wirid lôn kareuna ka tiep malam." Nyan jeuet. "Ya Allah, nyoe keu zikir lôn, nyoe keu amalan lôn." Nyan jeuet. Ka, ka? Jadi hana geuniet sapeue jeuet. Hana geuniet Quran, tapi na geuniet keu zikir atau keu wirid juga jeuet. Apa dia? Ka beureh ka? Ya, memang hideh phon geutuléh hareuem bagi ureueng nyang meujunub geubeuet Quran deungon niet Quran. Nyoe nyang maksud baca na iteubiet su beuh. Meunyoe baca meugrak abah hana iteubiet su, nyan hana teupeu pih, hana dosa. Atau baca ngon até nyan hana dosa, nyan halaman 111 baréh keu-6 dari miyueb kan. Nah, nah. Ya, ka beureh ka? Sampai ya neuli ya, neupeugah halaman 112 nam tuléh. Nyan ukeue masalah nyan cit. Leubeh gèt lom, leubeh gèt lom. Ya, meunan boh. Jadi halaman 112 nyang takheun lom beu teuh baréh keupeuet dari ateueh. Dan tiada beda pada yang demikian itu. Artinya hana beda nyang tabaca nyan dumpeue jeuet ban saboh Quran jeuet. Antara barang yang tiada diperoleh nazamnya melainkan dalam Quran. Ya, contoh ayat kursi nyan tok lam Quran tok jih. Beutôi tabaca ayat kursi ban saboh. Teutap jeuet meunyoe hana taniet keu Quran. Dan surah Ikhlas tok lam Quran. Dan antara barang yang diperoleh nazamnya dalam Quran dan lainnya. Inilah yang iktimad oleh Syekh Khatib Syarbaini dan Syekh Ibnu Hajar dan Syekh Ramli dalam kitab Mughni, Tuhfah dan Nihayah. Nyang mendapat kuat. Nyan meunyoe junub, buku dalam takong seumayang, peue kali takong seumayang jeuet? Hana payah. Hana payah. Tapi meunyoe junub jeuet tueng seumayang. Jeuet tueng ie seumbah, meunyoe haid han jeuet beuh. Jeuet. Nyan kah? Pulang ka jeuet tawoe. Teungku, tatanyong tanyoe nyang meujunub ka tacok seumayang, peue nyang jeuet tabeuet, jeuet tamat Quran? Hanjeuet, mat Quran hanjeuet teuh. Beuet nyang jeuet atra nyang ka jeuet keu wirid. Makna keu wirid kon malam nyan phon nak tes. Contoh droeneuh, meunyoe surat Al-Haji hana meuturi meunyoe awak droeneuh. Surat Dukhan na lah neupeugah keu wirid. Meuseu surat An-Namlu meuneuteupeu tan ka. Nyan contoh surat nyan neuk kheun, nyan hanjeuet neukheun, karena hana pernah neukheun. Nyoe surat nyang ka biasa neukheun, malam Jumat na neukheun surat Kahfi, droeneuh meujunub, neukheun laju. Oleh nyan malam, tiep malam na neukheun surat Yasin, droeneuh meujunub atau meuhét, neukheun laju, neuniet keu wirid, neuniet keu doa, neuniet keu amalan, bèk neuniet keu Quran. Atau na neuniet Quran jeuet, tapi beuna niet ata nyan. Hana payah, meunyoe hét hanjeuet, meunyoe junub jeuet. Meunyoe hét hanjeuet teuseumayang, keucuali watèe lheueh ka putôh darah. Meunyoe hét jeuet. Junub jeuet. Junub jih jimak sagai hai, jimak ngon teubiet mani, hana laén. Beuh. Saban dit. Ka. Alhamdulillah, Teungku Muslim, jroh that-that. Terima kasih banyak ka neubantu kamoe santri-santri beuh. Ya, ka lheueh lôn kirém seudeukah santri-santri. Ya, enteuk lheueh geubagi, enteuk lôn kirém foto lom. Alhamdulillah, lôn tiep malam baca Yasin Waqiah Al-Muluk. Tapi kalau hét lôn hana baca gurèe. Teuh hét jeuet neubaca aju, neuniet keu wirid. Tapi bèk neumat Quran. Quran mushaf bèk neumat. Quran dan tafsir jeuet. Ha, meunan. Nyang neubaca nyan neuniet keu wirid droeneuh, keu amalan nyang ka teutap bak droeneuh. Teungku, hana sidroe ureueng geusampoh salju bak jalan. Ureueng jak-jak peue nyan na kira cit sibagoe amai. Sibagoe amai rayeuk nyan, ngat mangat ureueng jak. Nyan saban lagèe tapinah broh, tapinah duroe bak jalan. Ha, meunan. Beuh. Teungku, watèe tajok seudeukah ka na nyang tiep-tiep malam nyang sikureueng bunoe, nyang 2000 atau 5000. Na taniet nyan, Teungku? Seudeukah na payah niet. Ha, na payah. Beutôi lah, watèe tajok, meusti taniet keu ureueng chik nyan. Jeuet, Teungku, na iwoe pahala teuh. Iwoe teuh. Iwoe, taniet keu ureueng chik, ka troh pahala gobnyan. Ka? Hana lé peunaikan? Ka habéh jeuet na? Hana teuingat lé. Hana teuingat. Oh, tidak. Nyoe padahai geutanyoe. Lagèe ureueng meunoe geumeuseudeukah laju-laju, utang geupinah, kiban Teungku nyan. Dosa geuh. Dosa. Dah bayeue utang lé. Cuma dia hanjeuet takheun keu gob, kadang ka lheueh lakèe di mak po utang. Ya. Tanyoe hana muphom tanyoe. Man bak tanyoe utang kadang. Utang geuubeuet ka kaya, hana geubayeue, dosa sabe. Dosa. Tapi Teungku kan, utang kok le. Nyan ka ureueng mulod geuh hana tinggai, rayeuk that-that. Kiban nyang pahala, le pahala tu. Dosa geuh sabe-sabe hana geubayeue utang, pahala mulod na ti. Oh. Hana geubayeue utang dosa sabe. Hai, nyoe péng le pane tu, nyang péng 100.000 tu. Nyan sunat seumayang wajéb. Nyan kita nyan. Ya, ka meunan beuh. Insya Allah, dulu hana di. Leumbôi 112 nyoe. Wujud adanya Allah, lawannya tiada apa ni? Wujud qidam baqa. Kok meunyoe beureuji kheun phon Jibrail, nyang ba lagi, ba lagi. Ya, tajak bak beureuji kheun. Malaikat itu phon Jibrail, phon Mikail. Ka jeuet meunan, ah? Alhamdulillah. Demikianlah, mohon maaf bila na keukurangan, bila na keureuen neupeuingat. Saya ngat meutamah pahala dan ngat meutamah ileumèe teuh. Wabillahi taufiq wal hidayah. Ka beureh, beuh? Demikian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Tiga tu.